Ternyata kebun gua masih lega juga nih. Masih banyak buat warisan anak gua. Belum buku ini nih, gua bakalan jadi warisan anak gua nanti. Dah, ada yang nyolong kambing gua kemana? Bisa, dia. Waduh, gua dapet kitab nih. Gua lihat dulu lah. Wah, ini kitab sakti nih. Jangan ini, waduh, perempuan Gandring nih. Wah, itu dulu. Wah, ini sih bener nih kitab. Ini kitab Mpu Gandring ini, waduh. Banyak ilmunya ini yang harus kita ajarin nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana Bang? Sehat Bang? Wah, sehat alhamdulillah. Ini Bang, saya mau cerita Bang. Kita sebenarnya pengen banget Bang belajar bisa silat sama Abang. Ajarin apa Bang saya? Oh begitu? Iya. Boleh. Sekarang Bang, kalau perlu mas saya ini pengen belajar silatnya nih. Nah kalau belajar ilmu mau jangan mau nungguin besok-besok, sekarang juga jadi. Belajar sama gua. Saya siap dah Bang. Ya. Belajar silat sama Abang dah. Belajar sekarang sama gua. Di mana ini tempatnya kita Bang? Wah, di sini aja, udah nggak usah di mana-mana. Oke, siap dah kalau gitu dah. Kalau ngelumbung kita silat. Ini salin apa kagak saya? Nah, nggak usah, begitu aja udah begitu jadi. Aja. Ya. Oke, siap dah kalau gitu. Begitu aja jadi. Saya siap. Kalau gitu saya panggil sekarang itu mulai guru dah, mulai ya, sekarang. Panggil. Nih, sekarang lu mulai hari ini gua ajarin lu di sini. Gua ajarin silat lu yang sakti. Aduh, gara-gara kambing gua ada yang ngambil ini buku gua hilang nih. Kayaknya tadi di sini jatuhnya nih. Boleh lihat ini? Siap, Bang. Bang. Tolong. Buset, ya. Ini kebangetan sakti ini gua. Guru ditolongin sama anak gua bagaimana sih? Ini gua belajar dari kula nih, guru gua nih. Guru gua yang lama dulu. Ya udah kalau gitu kita ikutin dah jurusnya dah. Kita coba jurusnya coba ikutin dia. Udah cari nih nih. Repot ini buku gua HP lama. Bener nih kaki nih, ada kuda biar mantap nih. Bangun. Nih, deketin. Ini. Wow. Biar tengah dikit nih, biar bagus. Lihat ya. Hop. Sekarang yang lu perpanjangin lagi nih lu. Nih, di sini nih banyak nih. Lu pelajarin ya, biar mantep. Jangan sampai jatuh ke tangan berbatak jahat ini. Tahun ini berapa ini kalau jatuh ke tangan berbatak jahat ini? Wah, bisa-bisa bahaya nih, gua kasih ya kalau. Siap nih. Oh, makasih. Lu pelajarin ya. Semua ilmu di situ ada. Pelajarin. Terima kasih. Ya, pelajarin dulu dah itu, udah pokoknya itu. Siap guru dah kalau gitu dah. Dulu itu. Kita tinggal dulu dah guru dah. Ya, ya. Hati-hati di jalan tuh. Siap guru. Dah, itu buku dari mana ini? Ini buku dari guru gua. Nah, ini buku yang gua cari ini. Guru dari gua, ini gua bakalan sakti buku ini nih. Nggak punya gua ini. Anu gua. Punya gua ini. Gua bakalan sakti. Buku gua. Buku gua. Heh, lu pada ngapain sih? Ini ngerebut buku saya Bang ini. Saya bakalan sakti. Saya bakalan bisa kabur saya. Ini buku sakti dari mana? Bang, buku ini apa? Buku catatan gua. Kemarin jatuh di kebun. Catatan apa Bang? Ini catatan utang. Yang pada utang sama gua nih. Mas Ibun utang-utang tuh. Mas Anun utang panci. Nah ini Bapak Simron utang segala pacul pengki tuh sama gua. Ternyata bukan buku sakti.